Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2025 January ni 14 tlawngkai ni hnih zing ahcun Kyaukme khuapi SAC vanzam in bom pahnih in an thlak. Tidim mipi in CNA CC hnenah lilawn ong dingin an dil. Phakan ah siatnak rapthlak pahnih zingkar ah a rual in a thleng. Sagaing ramṭhen sungih bukhuar dingin NUG in thu an thlu. Ṭawngkham bawm ding ih ra SAC ralkap 60 an rak kap that. Kyaikmayaw peng ih palik kem pahnih drone in bom an thlak ih SAC ralkap paruk thi in panga in hriam an ngah. Kyaikhthu ah SAC milai San Men E a lakphak inn lai an kap that. Hranhram ih ralkap lakmi ralram ah a thi nain a sungkua an sim thei duh lo. Dawei zin ah Karen dothlengtu pawl kom pahnih mah le mah an kap aw. An Padan zin SAC in thilri phurh an kham. January ni 13 ni SAC zualko bawt. China in Taiwan nornak hrang special lawngpi a tuah rero. Ukraine ralthuam ih bawm dingin an tiamkam awknak zah thiam dingah Zelensky in a ngen. Japan ram ah Richter scale 6.9 ih na in ling a hnin, tsunami ralrinnak an pe. California kangmei update ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kyaukme khuapi SAC vanzam in bom pahnih in a thlak. TNLA control ram Shan ram saklam Kyaukme khuapi cu January ni 12 simlam nazi 3 hrawngah SAC in jet vanzam in bom voihnih an thlak tiah thei a si. Jet vanzam in in ra hel ih cuih hnu rei lo te ah bom a thlak. Bom pahnih cu a thlak, a thlaknak hmun cekci cu ka thei lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Union Highway zin par ih Kyaukme Toll Gate le Natyikan ah a thlak tiah tualsungmi hrekkhat cun an rel. Siatsuahmi a neih le neih lo le a siatsuah zat cekci theihhliah a si hrih lo. Tunai ah hin SAC in TNLA control ram sungih Mogok khuapi cu January ni 8 ni ah, Teini khuapi cu January ni 1 ni ah tin ṭum hnih vanzam in bom a rak thlak dah hai. January ni 4 ihsin ni 12 tiang vial ah Rakhine ram sungih Rambe, Kyaukdaw, Pauktaw, Guahpeng ti pawl ah vanzam in bom nasa takin a rak thlak ih mipi menmen 40 lai nunnak a rak liam phah. Chin ram telin an dinhmun a ṭhat lem lonak Myanmar ram sungih hmun kip ah tunai ah hin SAC hin vanzam in bom a thlak nawt sinsin a si. January ni 12 ni Ta'ang phunpi dothleng ni kum voi 72nak densen in TNLA in Myanmar ram pumhuap dothlengtu pawl thathar suah in SAC op rupri ding ih kan nor ding caan remcang bik a si tiah thu an rak suah ih tlangpar unau thum lakih AA le MNDAA khal in lawmpitnak capi le TNLA thusuah cu an lungkimpitnak ca an rak kuat. Thu umdan zoh tikah SAC thawi kahcolh lungkimnak si maw, rualremnak si maw rel cu umzia a nei lo ih anmah lam in pahbal in raldan an buar hmai ringring a si. An mai duhdan in an puanthlam sungih kan ring kan va duah huam a si lawngah thisen suah awknak hi a dai ding. Asinain cuticun kan hmakhua cu thim khuazingpi sungah a pil ve thung ding. Cumi a theifiang zettu ramhrin miphun pawl hin China ih nor hrat ruangah mawi hmangin tonawknak le relkhawmnak cu hrekkhat in an nei ve ṭheu nain an mithmai cu hnisiam sisi in zal sungah kut an tum ve ringring. Kahcolh lungkimnak timi cu thu ngaingai ahcun zianphom caan colh duak ti thawn a bang aw. Tidim mipi in CNA hnenah lilawn ong dingin an dil. Chin ramkulh Tidim peng Tuithang khua kiang ih Philtun lilawn cu January ni 5 ihsin CNA le CC pawl in an rak phit ih mipi in lilawn an zawh thei lo. Cuti lilawn an zawh thei lo tikah a kiangkap khua ih mipi pawl thilri thiar suksonak le veivahnak an buai phah ngaingai. Curuangah lilawn kiangkap ih ummi khua ihsi mipi 500 hrawng cu January ni 11 ni ah khan lilawn ah an va feh khawm ih CNA pawl hnenah lilawn onsak thlang dingin an va dil. CNA asilole CC hin lilawn an khar tlunah a kiangah gate an tuah ih an um hnawh cih a si. Cuih a suak khawmmi tualsungmi mi 500 hrawng cun CNA hnenah lilawn ong dingin le cuih lilawn ah gate tuah lo dingin an va ngen. Tu tiang ahcun CNA CC lam cun an dilnak cu an ti hlawhtling hrihsak lo phot si hmang. Ziang ruangah lilawn an khar ti khal kan thei lo. Mipi an sim thei lo ih hmunram neitu khal in sim thei fawn lo. Hmunram minor cu an si ko, tiah PDF Zoland ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Phakan ah siatnak rapthlak pahnih zingkar ah a rual in an thleng. Leitlun ih lunghring mankhung suahnak Kachin ram Phakan ah zingkhat thilthu rori ah a bur a bur ih thihnak rapthlak pahnih a thleng. Lunghring khuapi tiah an kawh ṭheumi Phakan ah lunghring lai company pawl ih leivawr sekmi Cirhtili nawipi cu January ni 13 zingvang hlanah a cim ih nauhak telin mi 12 an thih tlunah cuih zing lala ah SAC vanzam ih bom thlak le machine gun ih a kah ruangah mi pariat an thi bet, hriamngah le hlokhal an um lai ih zinzoi rero lai an si. Phakan ih Sabawh khua kiangah Yarana Adihpadih company lunghring laihnak leivawr cu cirhpi ah an sek ih cuih cirh cu cimin a kiang ih Sabawh khua cu ciarbek kawipi in a cim. Inn tam zet a cim pil ih milai thi le hlo an tam zet, tiah Phakan tualsungmi pakhat in a rel. Mizan ihsin siattonnak hmun ah kan nau le mipi ukhruainak sungtel pawl in runsuah hna an va bawm rero zo. Asinain cirhpi ih silhmi mithi, mihlo, inn lo siat tivek cazin cu in run kuat thei hrih lo. Ka dil rero lai a si, tiah mizan sun ah khan KIA ralbawi pakhat cun a rel. Tualsung media Kachin News Group timi cun cirhdup cim ruangah Sabawh khuami thi an tam zet ih mi 12 cu an ruak sar a si zo, tiah an ngan. Mi 12 lakah hin nauhak kum 10 hnuai mi pali an tel a si. Zan ṭim luan zan an ihthawt lai fang ih cim a si ruangah ziangti hman in an tlan man lo. Simlam tiangah runsuahnak hna cu an ṭheh hrih lo ih mithi le mihlo hawl rero lai an si ruangah mithi zat hi an pung bet thei ringring a si, tiah tualsungmi pawl in an rel. Phakan lunglaihnak ah hin khuahlan ih thirfei le lungral thawi milai thazaang te ih an rak laih niakno lai san ah kha cun hivek siatnak picang hi a thleng zenzen lo nain khawl tum pipi hmangin tuisan ih an run laih hnu in siatnak tum tham a thleng rero a si. Kum tin nunnak hloh khal an tam thei zet. Company pawl ih cet ih laihnak, leivawr tam tuk an hlonnak le leisa an ti cangnak hmun pawl cu ruah rung sur caan ah an cim ṭheu tlangpi a si. Cuih cirhdup ih leivawr cim in a siatsuahmi pawl buaipitu le zohtu mipi pawl cu zingkar ah an hnok in an phul celcel. Kiangkap ihsi khal in ra buaipi le zohtu an tam zet ih mipi veivak khal an tam zet. Culai fang zinglam nazi 10 le minit 30 hrawngah khan Sakha le Mazuat Yan khua ah SAC jet vanzam in bom a run thlak thut thi. Mandalay peng Tara U ralkap vanzam hmun ihsi hung pok YAK 130 raldo vanzam cun Phakan ram sung Mazuat Yan khuapi Manaw Kuen Mya U Yin Company lunglaihnak hmun le Sakha khua ih lunglaihnak hmun pawl cu vanzam ih bom a thlak tlunah machine gun thawn a zit ciamco. Cuti bom a thlak le cet meithal thawi a kah ruangah theihfel zomi vial hmanah mi pariat an thi ih mi pasarih hnak ih mal loin hriam na zet an ngah thu thei a si. Phakan peng Lungkhin Oksu Saga khua khal jet fighter in bom pahnih a thlak. Machine gun khal in a kap peh. Mithi an tam zet an ti. A zat cekci cu kei khal ka thei fiang lo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Ṭum hnih thlak in a ra thlak. Bom 10 cu a kim ding. Yimasi lunghawl pawl le tualsungmi an thi tam. Ka mit hmuh rori hmanah pariat an thi, tiah miti hmutu pakhat cun a rel. Phakan pacang pakhat khal in Saga khua vial ah hin hmun ruk hnak ih mal lo ah an thlak. Tu tiang ih kan theihfelmi ahcun vanzam bom thlak ruang ih thi hi mi pariat an kim zo. Mipa paruk le nunau pakhat. Cun mi pasarih khal hriamhma na zetzet an ngah ih sizung ah an tlanpi cih, tiah a rel. Hitawk hi mipi menmen umnak khua a si, kah awknak khal a thleng lo. Tuihrawng hi PDF khal an um lo, KIA khal an um dah lo. Mipi inn bat hrimhrim a si ko, tiah a rel bet. Online ih video rung kaimi pakhat ah tla cun mipa pathum hi bike kiangah an taksa a nawite darh phengpheng in thi hnai thawn an um niaihniaih a lang a si. A ke a ngahmi midang pakhat khal a sungkua si awm tak nunau pakhat hin a kiang ihsin a ṭah rero ih bomnak dil in a au rero. Kachin hni Bawkbawn rong veng nupinu pakhat le pacang pakhat khal zin parah thi in an ril tenten. January ni 11 sun khalah Kachin ram Tanai peng Sanlun Suikhur hmun ih dawr khaan tluan ah SAC vanzam in bom a rak thlak ih nauhak kum 1 mi telin mi 18 an rak thi dah. Nikum kum cem zawng le tuikum kum thar hnu hi SAC hin luarkai tukin vanzam an hawi nasa ti cu zingzan thuthang ah kan rak thei thluh ko ding. Vanzam datsi man a khun tuk ruangah hmun hrekkhat ahcun paramotor hmangin parachute in milai rori in bom an thlak. Mipi umkhawmnak mibur hmun an bat ringring. Rakhine ram le Kachin ram telin ram pumhuap zoh sehla kah awknak a suah riai lonak hmun ah bom an thlak tam nasa. Ramhrin miphun umnak ramkulh pawl ah kum tampi ram an rak nornak, tanei ih an neihnak hmun pawl a ni ni a zan zan ih an sun ral zut zo ruangah dothlengtu pawl le mipi karlak ih hmuhthiam awk lonak suak dingin hitin mipi umnak an bat hrim ti a fiang. Milai thinlung keng lo pawl thawi dawr aw kan si ti hi thei in mipi umkhawm hi a cang thei tawkin kan hrial hrih cio pei uh. Sagaing ramṭhen sungah bu khuar dingin NUG in thu an thlu. Myanmar ram lailitnak Sagaing ramṭhen sungah NUG ih union level zung nei in mipi pawl thawn a sia a ṭha tuar tlangin kan khuasa ding, tiah NUG cun an rel. January thla sungah union level zung pawl ong in mipi ukhruainak hmalak an thok tum thu thei a si. Pengpi 37 ummi Sagaing ramṭhen sungah hin peng malte lawng NUG in a controlnak sungah a ret thei, tiah anmah rori in an rel. PDF le an alliance pawl an cahnak Ṭhichai, Indaw, Kawlin, Pinlebu, Myaung, Kani, Pale, Khin U, Letwat ti pawl cu SAC in an thlah fel ve thung. Taungkham bawm ding ih ra SAC ralkap 60 an rak kap that. Shan ram saklam Naungchu peng Taungkham ih SAC pukpi battalion bawm ding ih an run thlahmi SAC operation kawlam cu TNLA in an rak kap ih SAC lam mi 60 an thi, tiah thei a si. Taungkham pukpi battalion Amata 349 cu mipi ralkap in an lak ding phangin Chauhguisi rak cover saktu dingah an run thlahmi operation kawlam an si ih January ni 9 ihsin ni 12 tiang an rak kahnak ah SAC ralkap thizat hi 60 an kim a si. SAC sung dawnfawh pakhat hnen ihsi thudon dan ah an thlahmi operation kawlam cu lamlak ah kah an tong ih mi 60 lai an thi zo. Kah awknak hi Shan ram thlanglam tiang a suak thok thlang, tiah a rel. An milai thi le hriam ngah an tam tuk ruangah SAC vanzam in a rak cover sak ih cuih sungah an miruak le hriamhma ngah pawl rak thiar in ihkhun 700 tlem Aungpan sizung ah an hngal aw rero, tiah thei a si. Yatsauk lam ihsi SAC le PNA kawmaw hung kaiso pawl khal TNLA le an ṭanpi pawl in an rak kap phah rero. Ni ziangmaw zat sung kah awk an colh hnuah January thla ihsin TNLA le an lungrualpi pawl hin operation an thok sal a si. Ceihmayaw peng ih palik camp pahnih drone in bom an thlak. SAC ralkap paruk thi in panga hriam an ngah. Mon ramkulh Ceihmayaw peng ih Kada khua palik camp le Taungkali palik camp cu January ni 10 ni ah khan NMSP AD Drone Force ih drone in bom an va thlak ih SAC ralkap paruk thi in panga in hriam an ngah, tiah Mon Pyithu Party AD in an than. January ni 10 ni khalah Kada khua palik camp cu NMSP AD Drone Force in bom an rak thlak dah ih SAC ralkap panga thi in pali in hriam an rak ngah dah. Cun January ni 12 ni ah Taungkali palik camp ah an va thlak lala ih pakhat thi in pakhat in hriam a ngah. Caihthu ah SAC milai Sanmin ih a lakphak inn lai an kap that. Mon ramkulh Caihthu khuapi ah SAC rian ṭuan rerotu Sanmin E timi pa cu January ni 12 zing, zinglam nazi 8 le minit 5 ah khan Parrot lakphak dawr ih lakphak a in rero lai mipi ralkap in an va kap ih a hmun ah a thi cih, tiah thei a si. Sanmin E hi Caihthu ih SAC pawl in an sor zetmi an kutke pakhat a si ih khuasung mipi in a hnaṭuan khal an thei thluh, tiah an rel. Kum 51 mi Sanmin E cu Parrot lakphak dawr ih a rak to laifang bai in mino pakhat a ra ih a lu le a pum ah meithal in a kap. Cutin a hmun ah a thi cih. Palik le ralkap an ra thleng ih a ruang cu an la, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Cuih thil a thlen vetein SAC cun zinpi tluan kham in an cek nasa ih venglal pawl hnen khalah hmel thar ra lut rak mitmei ih ralring thiam dingah an cah, tiah thei a si. Hranhram ih ralkap lakmi ralram ah a thi nain a sungkua an sim than duh lo. Bagu ramṭhen Zikung peng ah hranhram ih ralkap lakmi Myo Min timi kum 18 cu ralhmai ah a thi nain a sungkua sim theih an si lo thu thei a si. 2024 August thla ah khan Zikung peng vengṭhen panganak ih lal Caw Ci timi in veng sung ih mino pawl cu camcawh fung zuhter in ralkap lak dingah a rak hril. Cuih camcawh fung zuhnak ah tidai zem ih a pa cawmtu Myo Min cu camcawh fung na zuk ngah tiin ralkap dingah hranhram in an rak nor. Ralkap luh duh lo ih a tlanhlo asile a pa an kaih ding thu in hro in ralkap ah an rak thun lut. Myo Min cu SAC in hramthok ralkap training thla 3 an pe luklak ih ralhmai ah an rak kuat cih. Nikum November thla sung ih kah awknak hmun khat ah Myo Min cu a thi. A thih thu cu Zikung pengpi zung le SAC in venglal hnenah an sim nain venglal Caw Ci in a pa ih hnenah a rak sim lo. A rak sim theih duh lonak san hi ralkap lak tharmi pawl ralhmai ih an kuat cih thu veng sungah thangin mino pawl an relh thluh ding ti a phan ruangah a si, tiah an rel. An pa fate lawng um an si ih a fapa a thih thu thei lo ih a um ringring cu zoh thei loin ka ra sim, tiah tualsung thuthang hram pakhat cun a rel. SAC hin ralkap ṭuantu pawl ralhmai ih an thih tikah an sungkua sim loin mihlo cazin ah an ngankhum ih an ruak khal an sungkua theih loin an phum hlo ṭheu. Ralram ih thi an ralkap pawl hin ziang lukhawng hman an neih kupkap lo thu thei a si. Dawei zin ah Karen dothlengtu pawlkom pahnih mah le mah an kap aw. KNU le an hnen ihsi suak KTLA cu thungaithlak ih an kah awk ruangah Thailand ram ih raltlan duh pawl an hrantang hai, tiah thei a si. Dothlengtu calcang KNU, KNLA le an hnen ihsi suak kawhtu lei ralkap KTLA cu Myanmar ram hnuailam Dawei khuapi kiangah December thla ihsi thokin ṭum nga lai thi hnaisuah aw le thi le hlo um tiangin an kap aw rero. KNLA Brigade 4 le KTLA kah awknak ruangah Thai ramri tluan sumdawnnak zin khal an phit hrih. KNU ih hriamkai ralkap KNDO ih dan a pahbal tiin an dawisuahmi Brigadier General Ne Damya timi in 2022 July thla ihsin KTLA hi a rak din a si. Ralkap thazaang 1500 hrawng nei ding ih an zummi KTLA ih an hotu Brigadier General Ne Damya hi Karen dothlengnak hotu KNU ih hotu hlun General Saw Bu Mya ih fapa pahnihnak a si. 2021 May thla ne lamah khan Myauri peng Uhu Chawng Lilawn kah awknak ṭum ah ralkaihmi 47 an nei ih cu pawl lakih 25 cu SAC ih thlahmi thlingthlatu nan si, tiah Brigadier General Ne Damya in a rak that ti ih puh in KNDO ih CS ihsin an banter a si. Ralkap dang a din cih ih Karen ram Myauri ihsi Woli khuakar lak KNU Brigade 6 ram le Tanintharyi ramṭhen Myai Dawei District ih KNU Brigade 4 hmunram pawl ah an cangvai ve. KNLA le KTLA ṭangrual hin Brigade 6 ram sung ih SAC kem khal an rak la tlang dah rero nain 2023 kum cem zawng ah khan Bu E Khui ih hohami Tanintharyi ih KTLA Sakasaw Brigade le KNU Brigade 4 cu hmuthiam aw loin an rak kap aw. Cuihsin 2024 December ni 8 ah KNLA Brigade 4 Battalion 12 ih Duhtat khuahmu Sawpha Ju cu KTLA Sakasaw Brigade in an rak kai ih an thah hnu ihsin thungaithlak in an kap aw thok a si. KNU lam in hmunram thianfainak nei in an hnawh vivo nain Dawei ihsi Thikhi zin tluan ih Dawei kiangkap ah nitin deuhthaw kah awknak a suak ringring. KTLA hin tuithla ni 3 ni ah khan KNLA Brigade 10 ih Duhtat khuaihmu Saw Ladu cu ralruk in an rak that. Thisen suah awknak a um zo ruangah rualremnak a har thlang ih tuini tiang mah le mah an do aw rero. An pahnih rem awk lonak hin dothlengtu pawlkom dang khal harsatnak a thlen a si. Ralthuam le thilri lak luhnak bik Thailand ramri an khar hmar thluh. Cuih tlunah Myanmar thlanglam dothlengtu ṭangrual in nor vivo an tumnak hmun Tanintharyi ramṭhen fehnak zin an kham fawn. Doral bang awmi mah le mah sungthu cu relrem lohli in SAC a hram ih phongtlang dingah dothlengtu dang pawl in ngen in an forhfial rero a si. An Padan zin SAC in thilri phurh an kham. An le Padan karlak zin a simi Magui ramṭhen sungih Ngaphe peng sungah January ni 13 ni ihsin SAC in thilri phurh an kham ruangah cuih zin ring ih um khua 40 mipi pawl cu fang le ei in ah harsatnak an tong tiah thei a si. A hlan deuh ah kha cun rikhiah nei in phurh an siang nain tuihrawng cu milai vial feh an siang ih thilri cu an siang nawn lo bembem. Kan talbuai nasa, ziangtik tiang hen ha hiti an kham ding, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. January ni 13 ni SAC zualko bawt. Kachin ram ih Mansi peng ah mi 140, Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng ah mi 65, Karenni Bawlakhe peng ah mi 10, Munram Ceihmayaw peng ah mi paruk, Munram Ceihṭhu peng ah pakhat, Taningtari ramṭhen Dawei peng ah mi pathum, Magui ramṭhen Salin peng ah mi pathum nung in an kai, Magui ramṭhen Ṭhilin peng ah mi pakhat mahten a pe aw, Bagu ramṭhen Paungtale ah mi pakhat, Bagu ramṭhen Zikung peng ah mi pakhat, an zatein mi 231 an si. China in Taiwan nornak hrang special lawngpi a tuah rero. China in Taiwan ram a nornak hrang lawng par ihsi ṭeng le thil dang thlaknak ding remcang ding ih an tuahmi lawng hmai ih lilawn ummi lawngpi run khat cu a tuah rero lai tiah an rel. Fit 400 tluk ih sau lilawn sawm cia lawngpi pathum ihsin panga karlak hrawng cu China thlanglam Guangzhou lawng colh hmun ah tu hi an tuah rero tiah Europe media Naval News cun a ngan. Hi lawng hmailam ah hin lawng dang hrang thilri thlak theinak zaute khal a nei. Hi lawng hi thilri phur lawng dang menmen pawl thilri thlaksaknak ding hrang vekin a rel ih Taiwan ram nornak hrang leitlun ralpi pahnihnak lai ih Alliance pawl ih lawng tuah dan a cawng thup. Taiwan an va nor tikah raldo ṭeng le ralkap pawl Taiwan khuamual ih olte an luh theinak dingah a hisap thupmi a si ding tiah Naval News cun a rel. Taiwan in China ih a ra nor tum ruangah hin a ram tipi kap tluan ah ralrelnak a rak tuah ding ruangah China cun tu vekin thil thar a polnak a si thei. Ukraine ralthuam ih bawm dingin an tiamkam awknak zah thiam dingah Zelensky in a ngen. Russia raldo vanzam pawl rak dokir theinak hrang ralthuam bawm ding ih an tiamkam awknak cu zah thiam ih hlensuak dingah Ukraine President Volodymyr Zelensky cun an alliance pawl a ngen. Kan dungzarh sung vial ah Russia in vanzam in voi 100 tel a kap ih bom 700 kiangkap le drone 600 luan an thlak ih Ukraine tlun vanral kilnak in drone 94 sung ih 60 an rak kahthlak thu a rel. Russia hin zarhkar tinten tlun vanral thuam a neih ṭhatnak suang in in nor sinsin ih kan alliance ram pawl in tiam ciami lungkim tlangnak thukam kha in pitlinsak hram uh, tiah a ngen a si. Washington khuapi ih NATO Summit Conference le Ramstein meeting ih tlun vanral kilnak thu kan rel tlangmi pawl a zaten nan pitlin hrih lo, tiah Telegram channel ihsin a rel. Tlun vanral kilhimnak system le missile tuahnak hrang license ngah thei dingah an alliance pawl le USA ram thawn an rel tlan thu khal a rel lang. Japan ram ah Richter scale 6.9 na in ling a hnin, tsunami tisuar ralrinnak an pe. Japan ram nitlaknak lamah mizan anmai ram caan siar ih zan nazi 9 le minit 19 ah khan Richter scale 6.9 na in ling a hnin ih tsunami tisuarte pahnih a suak. Linghnin a ra keuhnak asilole a ra suahthawknak epicenter cu Kyushu region ih Miyazaki tikap ihsi tah in kilometer 18 hla ah a si. Leihnuai kilometer 36 ih thuk ihsin a ra pok a si. Japan nikhualam hoha zung JMA cun tsunami tisuar pi thum luan hrawng a suak thei tiah warning an pe. Tikap ih um mipi pawl khal ṭhawn aw dingin an sim. Linghnin pek ah hin tisuar dim tein ṭum hnih a rak suak. Tectonic plate pali tonawknak, tectonic plate ti cu leihnuai ih lungpherpi pawl an si. Tectonic plate pali tonawk khawmnak an khitawknak sawmfang ih ummi Japan ram hi Pacific Fire Ring tluan ih tel a si ih, leitlun ih linghnin le meisa tlang puak tam biknak ram lakah a tel a si. Mipum million 125 umnak Japan ram ah hin kum tinin voi 1500 hrawng hi ling a hnin ṭheu ih, cucu leitlun linghnin zate ih zatek 18 tluk an khawm thluh tinak a si. 2024 kum thar ni ah khan Noto ah Richter scale 7.5 ih na in ling a rak hnin ih mi 470 an rak thi dah. Nikum August ni 15 ni ah khan 7.1 ih na in a rak hnin lala. Japan Meteorological Agent an ti, JMA, Japan nikhua tahnak lam cun cuih hnu rei lo te ah ling na zet a hnin sal ding tiah ralrinnak an rak pe ih, Japan ram pumpi in an rak cak khai hiamhiam nain a hnin sal lo ih, a hnu zarh khat ah an ralrin peknak cu an hnuk kir sal a si. Kan dung ka thuthang ih ka than vek khan zohman in, zo vek mithiam hman in linghnin ding hi rak rel khal theih thil a si lo. California kangmei thuthar. Kangmei hmun sarih lak ih a dang cu an nauneh cuahco ih asinain pahnih hi tuah hin an nauneh thei hrih lonak um a si. A tum khal an tum bik Palisade le Eaton mei an si. Thil duh um lo zet cu thli na nawn a ra thleng ding timi kha a si. Anmai US caan siar in tlawngkai ni khat zan asilole tlawngkai ni hnih zing ihsin tlawngkai ni thum karlak ah nazi 1 ah peng 60 hrawng ih cakmi thli in khai hmun kha a run pan rero ti a si. A thlen ding le ding lo cu Pathian thu. Cumi caan khelh dingin meiphalbu pawl hin rak mitman tengteng dingah nasa tein an zuam a si. Palisade meisa ah hin eka 23,713 an siatral zo ih mi paruk an thi. Zatek ih 14 lawng an phal thei lai. Eaton ah hin eka 14,117 a kang ziam zo ih zatek ih 33 lawng an phal thei. Mi 18 an thi zo. Mi paruk le mi 18 kom cu mi 24 ding a si nain mitu hi thuthang ka run than zik zawng te khan pakhat an thei bet ih mi 25 ti a si. Mi hlo hi 16 an kim, an hawl rero lai. The Haas kangmei ah hin eka 799 hrawng a ciamral ih zatek 95 hi an ṭhet thei zo si lo le an phal thei zo. Los Angeles County vial ah hin mipi an tlansuahtermi si lo le zaam hi 92,000 an si. A dang 89,000 hrawng hi ralrinnak an pe ih pawhman ṭeṭe in puantom an zial thluh zo a si. Tuiṭum ih tlawmngai zet ih kangphal hna ṭuantu hi mi 14,000 an si. California State lawng ih kangphalbu pawl lawng ring loin state pariat ihsin an ra pok tlunah ramleng a simi Mexico ihsin tlawmngai in volunteer in pumpe ih ra poktu an zaten mi 14,000 an kim a si. Cu pawl cun tuithli a ra thlen leh hlanah hin khelh tengteng dingin rak phalh man an zuam rero a si. Security vialvial ah hin mi 10,000 an kap suak aw ih a hleice in hivek kangmei thil ah tla hi cun security hi an poimawh ngaingai. Tu tla damiah 29 an kai zo ih mi tat lem rak cang ih rukru kual rero mi pahnih an kai fawn. Kan ral tlan caan ti vekah rukru pawl in kan khua an rak ram rero ih kan ram lawng hmang hivek um kan ti ih US vek ram ṭha khalah pahnih khat cu an rak um ve thotho cu si hi. Tuiṭum ah hin meiphal mawṭaw 1,354 rori an kap suak aw ih vanzam 84 an pok a si. Mahte hman vanzam a ṭhahnem ngai um tinak lai, zo si maw ih drone thlahmi in vanzam a pah ngah ih, asilole drone kha vanzam in a va pah ngah ih, vanzam cu a pop curuangah a colh a ṭul hrih a si. FBI in hi drone thlahtu hi an zoi rero lai kai dingin. Los Angeles ih tlawng tam sawn cu tawsup cingten an ong thok zo ti a si. Tilian, raltlan tivek, khuarel siatnak dang hi cu thilri an tisiat dan hi a zia um ih kholhfai le si maw, an taanmi mualmual si maw, rukru khal in sila an la thluh ngaingai lo ih kheng siava tivek khal. Kangmei hi cun a zaten a ur ciam thluh si lo le a kang ciam thluh tikah kangmei ih thil siatsuah hi cu a ham kha cuang ngaingai si. Tuiṭum khalah hin California kangmei ih siatralnak asilole sunralnak a thlen dingmi ti an rak ṭuat khal dan ah hin billion 250 ihsin 275 karlak hrawng a kim an zum a si. Hi hmuah in kan thuthang cu kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thuthang thar hlam dang thawn tonawk lohli kan zuam ding. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.